Беслӕны зынгхуыст сывӕллӕттӕ ӕнӕрхъуыдыйӕ нӕ баззадысты Турчы цӕрӕг ирон адӕмӕй дӕр. Нӕ фыдӕлтӕ бындур цы хъӕутӕн ӕрӕвӕрдтой, уыдонӕй иумӕ ввахс сарӕзтой номарӕн митинг. Архайдтой дзы ирон адӕмы бынӕттон ӕхсӕнад Аланы уӕнгтӕ, хъӕуы цӕрджытӕ, йӕхи алайнагыл чи нымайы, уыдон се ппӕт дӕр. Номарӕн митингмӕ чи рбамбӕлд, уыдон ма иу хатт ссардтой ӕвирхъау теракты амӕттӕгты нӕмттӕ. Сӕ номыл ирон хъӕу Пойразлыйы цур цы символикон цыртдзӕвӕн ис, уый саив кодтой дидинджытӕй. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, бындур ын ӕрӕвӕрдтой сфӕлдыстадон ӕрмадз порталы уӕнгтӕ. Хъӕумӕ ввахс ма бынӕттон цӕрджытимӕ ныссагътой бӕлӕстӕ дӕр. Уыцы хъӕппӕрис дӕр баст уыд Беслӕны сывӕллӕтты нӕмттимӕ. Мӕ иу сывӕллон ӕмӕ сылгоймагы иу ран байдзаг кӕнынмӕ йӕ лӕгдзинад уыдтӕ чи фенын кодта, уый адӕймагӕй дӕр нӕ нымайӕм. Уыдон абон амардысты, фӕлӕ мах цалынмӕ цӕрӕм, уӕдмӕ сӕ нӕ ферох кӕндзыстӕм, уымӕн ӕмӕ мах сывӕллӕттӕ.